Ada masih nak mayadnya. Nah, di menengan janiné lanturang bapa buin caritan bapané, di pét prade ada masih nak mayadnya to nyén cening. Matu sakit. Sumunggati. Yadnyané to kalaksanayang antuk dasar ané madan manah sombong utawi kadi rasa bagia ring sahananing padéwékan, marasa paling ainga kadi rasa di guminé. Tuah maring wibawa. Apa buin ritatkala nglarang yadnya, wit sangkaning mapamrih ané madan kawibawan urip i déwané. Katur yadnya. Ané agung. Ditu lantas ada panjak-panjak i déwané, ban ulian sombong iané, marasa tekén ibané sugih, jeg ngaé yadnya sagedén-gedéné, pang sing ada nglangkungin, kéto di pét prade keneh iané. Sangkaning ngadep warisan. Apa buin pang i déwa nawang yén nyidang melad mayadnya? Wit sangkaning ulian ngadep kacang, nawang cening kacang. Sing kacang daar, kacang tanah, to warisan adep anggon mayadnya cening. Nipu niki kocap raja sika yadnya. Nah, jani déwa pang pedas nawang, ento ané madan yadnya, rajasika yadnya, to yén sing pelih ban bapa nuturang lah.